Pewnego razu na małą wyspę na jeziorze, niedaleko rybackiej wioski, wprowadziła się rusałka. To była bardzo piękna rusałka. Miała długie, falujące, zielone włosy, ogromne, błękitne oczy, śliczny uśmiech i kibić wiotką. Rusałka w noce bezksiężycowe śpiewała, a jak śpiewała, to mężczyzn tym śpiewaniem czarowała. A jak którego zaczarowała, to wtedy do niej płynął. A jak dopłynął, to już nigdy do wioski nie wracał. Ludzie gadali, że jak rusałka którego złapała, to tańcowała z nim tak długo, że aż biedak z wysiłku ducha wyzionął. A inni mówili, że wcale z nimi nie tańcowała, tylko łaskotała tak długo, aż załaskotała na śmierć. Jak było naprawdę, tego nikt nie wiedział. No ale strach padł na wioskę. Rybacy przestali nocami na jezioro wypływać. Wszyscy poza jednym. Bo był we wsi taki chłopak, wysoki, rosły, o roześmianych oczach i pięknym uśmiechu, miał na imię Bożydar. Bożydar cały czas po nocach łowił. Twierdził, że żaden czar się go nie ima. Ludzie to w to nawet wierzyli, bo wiedzieli, że Bożydar, chociaż do muzyki się garnie, to słuchu nie ma za grosz. No już lepiej było ryku osła słuchać niż jego śpiewania. A na zabawach, mimo że podobał się dziewczynom bardzo, uciekały przed nim i chowały się po kątach, bo takim boleśnie po nogach deptał. Bożydar co prawda słuchu nie miał, ale węch za to miał wyśmienity. Potrafił z zawiązanymi oczami po zapachu każdy gatunek ryby rozpoznać. No i wypływał Bożydar nocą na jezioro, ryby łowił, a rusałka śpiewała i zrozumieć nie mogła, dlaczego jej czar na niego nie działa. Tak się na niego zawzięła, że już nie patrzyła, czy noc jest z księżycem, czy bez księżyca. Śpiewała na niego coraz głośniej i coraz piękniej, a on sobie z tego śpiewania nic nie robił. No ale póty dzban wodę nosi, póki mu się ucho nie urwie. I zdarzyło się pewnej pięknej majowej nocy, kiedy księżyc był w pełni. Jego srebrzyste światło kładło się smugą na gładkiej tafli jeziora. Bożydar głęboko odetchnął i wtedy wszystkie te majowe, piękne wonie poczuł. I jeszcze jakiś jeden zapach wyczuł. Taki ni to gorzki, ni to słodki, ni to bagienny, ni to wodorostowy, a nawet trochę kwiatowy. Obcy, ale jednak przyjemny. I tak się tym zapachem i tym pięknem majowej nocy zachwycił, że aż z tego zachwytu coś mu w uszach pyknęło i wtedy po raz pierwszy śpiew rusałki usłyszał. No a jak śpiew usłyszał, to się nim zaczarował. A jak się zaczarował, to zaczął do rusałki płynąć. A kiedy już był całkiem blisko, to rusałka tak się zdziwiła, że wreszcie jej się tego Bożydara zaczarować udało, że aż z tego zdziwienia zamilkła. No jak ona zamilkła, to wtedy czar prysnął, Bożydar się ocknął. O, jak on szybko do domu wracał. Niedobrze, pomyślał. No bardzo niedobrze. Teraz jak już mnie raz złapała, to już nie będę mógł po nocach pływać. Będę musiał z chłopakami o świcie. No ale przecież śmiać się ze mnie będą, żyć mi nie dadzą. I zaczął myśleć, co by tu zrobić, żeby po staremu po nocach na jeziorze pływać, ale śpiewu rusałki nie słyszeć. Myślał i wymyślił. Gliną sobie uszy zatkał. Wypływa na jezioro, ryby łowi i tylko kątem oka na rusałkę zerka. A kiedy już nałowił, ile było mu potrzeba, postanowił sobie z rusałki zażartować. Zaczął udawać, że jej śpiewanie go zaczarowało i zaczął do niej płynąć. I podpłynął już tak blisko, że zobaczył te jej piękne, zielone, falujące włosy, ogromne, niebieskie oczy, uśmiech śliczny i tę kibić wiotką i nawet zapach rusałki poczuł. Ten taki ni to słodki, ni to gorzki, ni to wodorostowy, ni to bagienny, a taki trochę kwiatowy. Obcy, ale jednak przyjemny. I kiedy był już tuż i kiedy rusałka już wyciągnęła ręce, żeby go pochwycić, wtedy szybko dał wiosłami w tył i zygu, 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 panieneczko, zawołał. A co ty sobie myślisz, że mnie na takie śpiewanie złapiesz? Jeżeli chcesz na mnie Bożydara polować, to musisz się trochę bardziej postarać. Ale powiem ci, że piękna z ciebie panieneczka. Żebyś ty jeszcze serce miała.
Żebyś ty jeszcze kochać umiała, to kto wie. Może i bym cię zaprosił na spacer w Lipową Aleję. Roześmiał się i odpłynął. A rusałka tak się wściekła, że aż się cała z tej wściekłości trzęsła i krzyczeć zaczęła. Żebym ja serce miała? Żebym ja kochać umiała? Czekaj ty, ja ci zaraz tak o miłości zaśpiewam, że ty już spać nie będziesz, ani miejsca sobie nie znajdziesz. I zaśpiewała. Jak ona zaśpiewała. W to śpiewanie włożyła wszystkie swoje uczucia, całą złość, całe rozczarowanie i jeszcze to coś, co było tak głęboko pod sercem schowane. I tak śpiewała, że aż się z tego śpiewania w Bożydarze zakochała. A Bożydar wrócił do domu zadowolony, spać się położył. No ale przewraca się z boku na bok, a sen nie nadchodzi. Cały czas zapach rusałki czuje. Ten taki ni to słodki, ni to gorzki, ni to bagienny, ni to wodorostowy i taki trochę kwiatowy. Obcy, ale jednak przyjemny. A co powieki zamknie, to widzi te zielone, długie włosy, ogromne niebieskie oczy, uśmiech śliczny i tę kibidźwiotką. Świt nadszedł, potem południe, a Bożydar sobie miejsca znaleźć nie może. W końcu z tego wszystkiego do karczmy poszedł. I wraca po nocy z tej karczmy, patrzy, a tu na przyzbie ktoś siedzi. Rusałka. Ale jakaś taka zmieniona. Oczy ma spuszczone i spod rzęs tylko na niego spogląda. Uśmiecha się nieśmiało. Zapraszałeś mnie na spacer. W Aleję Lipową. No to przyszłam. No chyba, że się boisz, to wtedy odejdę. Ja mam się bać? Czego miałbym się bać? Powiedział trochę niepewnie Bożydar, a potem zaprosił rusałkę na ten spacer w Lipową Aleję. I spacerowali tak całą noc, a potem drugą noc i trzecią, a potem to już żyć bez siebie nie mogli. Zamieszkali razem. Ludzie we wsi to się oburzali, no bo to słyszane rzeczy, żeby rybak z rusałką jak mąż z żoną żyli. Ale oni się w ogóle tym gadaniem nie przejmowali. Dobrze im razem było. Kochali się bardzo. No ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Rusałki to istoty magiczne. Nie starzeją się ani nie umierają. A człowiek? Postarzał się Bożydar, a potem odszedł. Kiedy go pochowali, rusałka wróciła do jeziora, ale nigdy już na nikogo nie śpiewała. Czasami tylko zakochani, którzy spacerowali w Lipowej Alei, mówili, że zapach jakiś czują. Taki dziwny, ni to słodki, ni to gorzki, ni to wodorostowy, ni to bagienny, taki jakby kwiatowy. Obcy, ale jednak przyjemny.